Tere õhtust, head loodud sõnaõhtu külalised, head uut aastat teile kõigile. Täna on 3 kuningapäev. Kuningad tulid Jeesust kummardama sellel päeval või targad. Ja sellest sai alguse traditsioon, et see on jõulude viimane päev. Aga täna on minu külaliseks Maarja Vaino ja me räägime, mulle tundub, et kõige rohkem kirjutamisest, kirjandusest ja sellest, mida on kirjutatud. Ja piiblis on ka korduvalt kasutatud väljendit, et kirjutatud on. Tänasel päeval ma lihtsalt alustan natuke teistmoodi kui tavaliselt ja küsin, et kui palju sinu kirjutamist on raamatute raamat mõjutanud? Kindlasti on mõjutanud, isegi väga palju, ma arvan, sest et aeg-ajalt ma isegi ju tsiteerin oma kirjutistes või viitan piiblisõnale isegi sellistes, ütleme, laiemates ajakirjandustekstides, aga iseenesest need tekstid, mida ma arvan, et loevad kokkuvõttes päris vähesed inimesed, aga mida ma võib-olla ise tean kõige olulisemaks ja mis puudutavad nüüd erinevate kirjanike uurimist. Seal on, ma ütleksin, piibel ikkagi väga selge alltekst, et ma ütleksin, et hea kirjandus ju lõpuks ei tule ilma selleta toime. Et kui sa seda uurid, siis sa ikkagi varem või hiljem puutud sellega kokku ka nende kirjanike loomingus peituvate kujundite ja mõttekäikude kaudu. Sa oled uurinud palju Tammsaaret ja selle poolest ka, ma isegi ütleks, et tuntud, võib-olla kuuluski. Ja Tammsaare võitles selle piibliraamatu ja Jumalaga ka oma tekstides, no mitte ühe korra. Kas ma siin võin kohe hakata vastu vaid? Muidugi, lase käia. Me oleme ikkagi ju siuke vaidlejate sugu. Et Tammsaare tegelikult ei võidelnud väga palju Jumalaga. See on natukene selline 40ndatel aastatel käibele läinud, meelega käibele toodud. Ta suri õigel ajal ära, et vahetult enne kui venelased siis oli. No ütleme niimoodi, et Tammsaare eluajal muidugi ka oldi kirikuringkondades tema peale pahased, sellepärast, et ta ei soovinud, et tema tütar Riita võtaks osa usuõpetustundidest. Ja sealt sai alguse võib-olla see peamine kuvand Tammsaarest kui sellisest Jumala vastu võitlejast. Aga tegelikult Tammsaare ei olnud Jumala vastu võitleja, vaid ta oli selline inimene, kes tahtis, et nii tema ise kui ka tema lapsed saaksid maailmaga suhestuda võimalikult laialdaselt ja talle ei meeldinud, et usuõpetus on siis ainult ühe konkreetse usuõpetus, mis on ju vaidlus, mis jälle käima saab. Et see on siuke eestlaste lõputu vaidlus, et kas koolis peaks olema usuõpetus või usundite õpetus. Tammsaare pooldas siis seda, et võiks olla usundite õpetus. Aga sellegi poolest selle Tammsaare kui ateisti kuvandi tõi käibele väga selgelt 41. aastal Nõukogude võim. Seda korrutati 50 aastat ja see on meile hästi sisse juurdunud. Et kui me nüüd Tammsaare loomingut loeme ilma selle eelarvamuseta, siis ma ütleksin, et Tammsaarel üldiselt ei ole negatiivseid kirikuõpetajaid. Tema viimases romaanis Põrgupõhja uus vanapagan on kirikuõpetaja igati positiivne tegelane. Kirikuõpetaja naise niisuguse hea teoga lõpeb ju kogu see romaan tegelikult. Ja ka Tõe ja õiguse 5. osas on ju Vargamäe Andresel vägagi Jumalat möönev ümberkasvamine toimunud võrreldes selle Tõe ja õiguse 1. osa Andresega. Nii et ma ei lähe selle vaidlusega nüüd pikale, aga ma lihtsalt täpsustaksin, et tegelikult Tammsaare võitles Jumalaga vähem kui arvatakse. Kui me piibliraamatut vaatame, siis seal ka suured usumehed võitlesid Jumalaga päris kõvasti. Nii Taavet kui Saalomon, Hiobist rääkimata. See ei tähenda alati uskmatust. Aga tuleme sinu juurde. Ma saan aru, sa viitasid juba oma perekonnale, mis on muljet avaldav. Ma arvan, et väga vähestes
perekondades, suguseltsides on nii palju silmapaistvaid ja silmatorkavaid isiksusi. Võib-olla kõik ei märka sind alati avalikus ruumis, sest sa oled vahetanud nime. Perekonnanime ma pean silmas. Aga selleni me jõuame hiljem. Võib-olla sul oleks võinud olla ka mingeid teisi valikuid, mitte kirjandus. Näiteks kunst. Võib-olla ka midagi muud, kui me suguseltsi vaatame. Kuidas sa ikkagi jõudsid nende liistude juurde, kus sa täna oled? Millest sa alguse sai? Ja see on hästi huvitav küsimus, mille üle ma olen ise selles mõttes palju mõelnud mitte endaga seoses, vaid vaadates mingeid teisi inimesi, kellel on kuidagi väiksest saadik väga selge suunitlus, et ma mäletan, et ma olin kuidagi rabatud, kui Hannes Kits ükskord rääkis, et tema vist 3 või 5 aastasena nägi tšellot ja teadis siis, et ta tahab just tšellot mängida. Ja et kuidas ta nagu just nimelt seda tšellot tahtis, et mitte viiulit või kitarri või isegi mitte kontra, vaid just tšellot, et ta juba 3 aastasena teadis, et milline geen tema nagu sees oli arenenud niimoodi, et ta teadis, et ta tema tahab olla. Ja kas siis me sellisel juhul üldse saame rääkida inimese vabast valikust, et oli ju täitsa selge, et see tšello oli talle määratud. Ja ma mõtlen vahel enda peale samamoodi, et ma nagu juba väga väiksest saadik, ma õppisin hästi varakult lugema ja olin tohutu lugeja ja loomulikult nagu iga lugeja laps hakkasin üsna varsti ka ise kirjanikuks ja kirjutasin hästi palju raamatuid igale poole märkmikesse ja köitsin ise need paberitega kokku ja illustreerisin neid ise. Ühele oma raamatutest kirjutasin ka eessõna, kus ma panin ikkagi kirja, et Maarja Helmel on juba nii ja nii palju raamatuid ilmunud, et ikkagi lugejad siis teaksid, kui nad ka selle raamatuga tutvuvad. Ühesõnaga, mulle kuidagi oli nagu selge, et ma olen nagu kirjandusega, et kirjandus on minu maailm. Aga tõsi on see, et kui ma hakkasin mõtlema, mida ülikooli õppima minna, ja ma ei läinud ülikooli kohe pärast keskkooli lõpetamist, sest kui ma keskkooli lõpetasin, siis mulle tundus, et kunagi oli see film 12 aastat orjana, et see 12 aastat seal koolis oli juba piisav, et ma nagu praegu kohe küll ei taha uuesti edasi õppida, et ma tahaks nagu natukene hommikuti magada ja raha teenida ja siis ma aasta töötasingi erinevates väikestes kohtades. Siis ma jäin lapseootele. Minu esimene laps tütar sündis, kui ma olin 19, sain kohe varsti 20. Ja kuna ma tahtsin temaga kodus olla hästi pikalt, siis mul oli seal temaga kodus olles aega mõelda, mida ma üldse tahan õppida ja mida ma üldse tahan oma elus teha. Ja mul olid mitu asja, mis mind tegelikult huvitasid. Mind huvitas sisekujundus, nii et ikkagi väike kunstihuvi oli, et ma oleksin hea meelega läinud õppima sisekujundust. Ma oleksin tahtnud minna õppima mingisuguseid keskkonna asju, sest et mul on alati väga suur looduse huvi ja looduse armastus. Ja samuti huvitas mind psühholoogia, et mõtlesin ka psühholoogia õppimise peale. Aga siis ma ikkagi lõpuks otsustasin, et ma lähen õppima eesti filoloogiat, sest et mõnes mõttes meie kirjanduses kõik need asjad koos. Marek Tamm, paljudele ma arvan tuntud inimene, tema märkis, et head romaani ei ole võimalik kirjutada, kui sa ei ole väga palju lugenud. Ta küll ütles, et mööndusega, et luules võib mõni sähvatus tulla inimestelt, kes tegelikult võib-olla ei teagi, mida teised ülemäära teinud on. Sa oled palju kirjutanud, sa oled palju arvustanud, aga see lugemine ei ole üldse kaasajal moes. Et tsiteerides Mihkel Mutti, et eestlased on inimesed, kes ainult kirjutavad raamatuid, aga ei loe neid. See oli ühes Postimehe arvamuses, et kõikidel pidi olema enda isiklik raamat. Aga kui sa mõtled nüüd selle peale, mida sa oled lapsepõlvest saati lugenud, kui palju sa oled lugenud, mis on need tegelikult läbivad jooned, mida sa oled armastanud ja kas see on ajas muutunud? Ja muidugi see on ajas muutunud. Ma lapsena lugesin tohutul hulgal igast loomalugusid.
kõik need Richard Rohu loomade jutte ja Thompsoni lugusid loomadest ja no ühesõnaga Valge kihv oli üks minu lemmikraamatuid, ma arvan, et ma Valge kihva lugesin vähemalt 15 korda. Ühesõnaga, see oli üks selgelt minu lemmikraamatud, ma lugesin, need olid minu lemmikraamatud. Kõige rohkem ma lugesin igasuguseidki loomajutte. Aga no lapsena lugesid ikka seda klassikat, Blomqvisti ja Eno Rauda ja no seda, mida meie lapsed lugesid. Ja eks tänapäeval on muidugi tore võtta vahel kätte mõni selline nostalgiline teos, et lugeda üle seal mõni Jorven Pootsman ja Mooses Koht, seal mõni tore selline suvine meeleolu või muud, aga selge on see, et ma nüüd praegu ju enam seda kirjandust ikkagi ei loe. Et nüüd ma pean ütlema, et mõnes mõttes on Tammsaare ma ära rikkunud, sellepärast et ma ikkagi pean Tammsaaret maailma üheks parimaks kirjanikuks ja muide Mihkel muidu jäka. Ja kui oled ikkagi ühe kirjanikuga nii palju tegelenud ja ikkagi iga kord, kui ma nüüd olles korduvalt, ma arvan kogu tema loomuga läbi lugenud, ja mingil põhjusel ma pean selle ikkagi jälle kätte võtma, sest et ma pean siit kas mingit tsitaati otsima või ma pean midagi meelde tuletama ja ma jään jälle lugema, sest see on lihtsalt nii hea. Ja siis ma võtan vahetevahel neid teisi raamatuid kätte ja tunnen, et ma ei viitsi neid lugeda, sest et nad ei ole head. Aga mis teeb kirjanduse, kirjaniku heaks? Kuidas sa saad aru, et see tekst on kvaliteetne? Küsin siis niimoodi, et Jaan Undusk ütles, et ka kõige parematel kirjanikel on 600 lehekülge geniaalset teksti, ülejäänu on kirjanduslik kontekst. Kas Tammsaare siis tõepoolest siin erineb? Jaa, erineb küll, kuigi ma olen nõus, et ka temal on nõrgemat teksti. Et on selge see, et kõik, mis ta on kirjutanud, ei ole puhas kuld. Aga no mis teeb heast raamatust hea raamatu? Ega see, kui kõik inimesed teaksid, et mis teeb heast müügiartiklist hea müügiartikli ja heast filmist hea filmi ja heast raamatust hea raamatut, siis nad teeksid seda, et see, me võime kirjeldada neid elemente, aga kas keegi sellega toime tuleb, et seal peab ikkagi olema see mingisugunegi tundmatu faktor sees. Kirjanduse ja kunsti puhul on sageli selleks ikkagi inimese anne, aga ega siis andest üksi ei piisa, et inimene võib ju jätta oma ande täiesti realiseerimata või lasta selle raisku või lihtsalt mitte teada, et tal see anne on. Aga see, mida mina kirjandusest otsin, on lisaks sellele, et ta on hästi kirjutatud heas eesti keeles, ka seda, et seal oleks mõtteid, et seal oleks kujundeid, et ta oleks mitmekihiline, et ta ei oleks lihtsalt tavaline olmejutustus. Ja ma ütleksin, et isegi kui me võime siia kõrvale kohe tuua Tõnu Õnnepalu, et tema ju pealt näha kirjutab väga lihtsat teksti. Et ta pealt näha just kui kirjutabki meile, mida ta täna tegi. Aga kui inimesel on mõtted, siis sellest saab hea kirjatus. Aga kui keegi, kellel ei ole neid mõtteid, kirjutab, mis ta täna tegi, siis see ei ole hea kirja. Mul on öökaabi peal, ma arvan, 20-30 erinevat raamatut, sest kogu aeg tuuakse uusi, osad on pooleli, võib-olla ma ei lõpeta neid kunagi, mõned ma aeg-aeg koristan sealt ära, no ma ei ütle kelle omasid loomulikult, aga see, kas ma loen mõne raamatu kiiresti, ruttu läbi, see tegelikult ei sõltu ajast. See sõltub väga palju sellest, kas see tekst võtab mind enda sisse, kas ta haarab, aga seal peab ju olema mingisugused tehnilised nipid ka, kuidas selleni jõuda, kui see kriitikuna mõtled, siis ei ole ju, muidu ei oleks ju kirjanike õpetamisel, kirjanduse õpetamisel suurt mõtet. Et ei olegi, et oled andekas või ei ole, ongi kõik. Ja ei, kindlasti on tehnilised nipid ja tegelikult ju vist praegu on isegi võimalik internetist alla laadida selliseid programme, kus programm annab sulle ette, et loo karakter 1, karakter 2, karakter 3, annab alle need omadused, annab alle see ajalugu, paneb ja tegema seda teist ja kolmandat, et ta tegelikult aitab aste-astmelt sul raamatu valmis kirjutada. Ja see ei pruugi isegi olla otseselt nagu halb raamat, seal võib ju olla oma põnevus, oma intriig, aga sealt jääb alati midagi puudu.
et need on, see on arusaadav tegelikult ja võib-olla mis selliste niisuguste natuke konstrueeritud raamatute puhul kõige rohkem vajaka jääb, ongi see, et nendel autoritel ei ole mitte midagi öelda. Et see on nagu ülioluline. See on sellised autorid ka. Neid on väga palju. Et on nagu tohutu hulk inimesi, kes väga tahavad olla kirjanikud, aga neil ei ole eriti midagi öelda. Aga siis nad ikkagi kirjutavad. Et see on paraku nii. Ja ma lisaks, et mõned on sellised, kellel on midagi öelda, aga kes ei oska kirjutada, sest seda peab ka natuke õppima. Ja täpselt. Ja siis on need, kellel on võib-olla väga imelised mõtted, aga nad ei oska neid mõtteid väljendada ja see on järgmine probleem, et kui inimene ütleb, et noh, mis see siis ära ei ole, ma võin ka raamatu kirjutada, aga võt hakka kirjutama. Et see ei ole nii lihtne. See ei ole tegelikult nii lihtne oma neid geniaalseid mõtteid ka geniaalsena kirja panna. Et meisterliku raamatu kirjutamine on tegelikult natukene saladus. Ei, ma ütleks, et tegelikult see on väga lihtne. Sa lihtsalt hakkad kirjutama. Et ma kuulasin ühte intervjuud Veljo Tormise. Oota, ma mõtlen, kas see oli... No, võib-olla tegelikult ma nimega eksin. Ühesõnaga, 60. aastate intervjuu. Ja no vana tekst. Ja siis... ei, see oli Ülo Vinter. Nüüd tuli meelde. See oli Ülo Vinter, ja. Ja siis see reporter küsib tema käest, et aga kuidas te töötate? Kas peab mingisugune meeleolu selleks olema? Ülo vastas, tavaliselt ma istun hommikul klaveri taha ja hakkan tööle. Ja no siis ta rääkis pikalt sellest, kuidas tuleb teha tööd. Aga kirjutamise puhul vist tegelikult on täpselt samamoodi. See sõltub ilmselt vägagi isiksuse tüübist. Mõni inimene peab tõusma hommikul üles, kirjutama kindla mahu, muidu ta tunneb, et ta ei olegi nagu seda tööd teinud või et tal ongi see plaan, et ma kirjutan täna selle peatüki ja siis ma mõtlen, siis ma kirjutan järgmise peatüki. Mõni kirjutab kõik ühe hooga ja võib-olla ei mõtle üldse. Ja see ilmselt natuke sõltub, jah. Aga ma arvan, et on tõsi, et kui vahel on mul ka niimoodi, et mingi tähtaeg on ootel ja ma tean, et ma pean hakkama kirjutama, siis ma ka mõtlen, et ma lihtsalt istun maha ja ma lihtsalt hakkan kuskilt peale, et ju see tekst lõpuks ikka nagu jooksma hakkab. Aga tõde on selles, et kui ei ole seda õiget seisundit, siis ei tule õiget sõnad meelde. Lause konstruktsioonid muutuvad imelikuks ja kogu jutt muutub imelikuks. Ja vahel on niimoodi, et lihtsalt ole mõte, et istuda seal aes. No, ma mõtlen, et kui ma ise kirjutan erinevaid tekste ajalehtedesse näiteks, see on natuke sarnane ka kirjandusega, siis kõige hullem on see, kui mul öeldakse, et kirjuta midagi. Siis mul tavaliselt ei ole ühtegi mõtet, millest kirjutada, aga kui öeldakse, et kirjutavad sellest. Kui sulle antakse see suund, eks ole, ja võib-olla sa võid selle ka ise leida mõnikord, aga ma selle tähtaegade osaks ütles, et kui sa ajalehe toimetuses, sa ju ise töötad kogu aeg, et sul peab vaim peale tulema. Ja leht läheb trükki. Sul ei ole võimalust seda kolumnit avaldada näiteks 4 tundi hiljem. Mul õnneks nii hull ei ole see asi, sest et mul on ikkagi nii-öelda ütleme Postimehe seisukohalt vabakutselise kokkuleppe, et kui kutse on, siis teed ja kui kutset ei ole, siis... Meil on kokkulepe, et ma kirjutan kord kuus. Ja ma mõnes mõttes ikkagi vanin ise, et kui mul on aega kirjutada ja kui mul on mõte mida kirjutada ja siis ma saadan selle loo ja vahel harva ma olen jätnud ka saatmata, kui mul ei ole aega või mõtet. Üldiselt ma olen ikkagi üritanud kohusetundlik olla ja kord kuus kirjutada. Korduvalt on nad küsinud, kas ma ei tahaks tihedamini kirjutada, aga ma ei ole tahtnud, sest et ma kardangi seda sama, et lõpuks hakkad punnitama ja kuskilt pastakast midagi välja imeba, et tegelikult ei ole mitte midagi öelda. Ja siis nagu nui 4 on see kohustus ja siis kirjutad, et parem ikka nii, et ilmub siis harvem, aga et siis nagu on natukene võib-olla midagi öelda ka. Aastal 2001 Postimees valis sind aasta arvamusliidriks, sa said Papa Janseni kuju, ma ei tea, kas sa seda... Tõnissoni. Ja kas sa seda kanda jõudsid, ma tean, et see on päris raske see kuju, aga kui sa nüüd mõtled selle tiitli peale ja see
mõte on ju see, et sa pead suutma midagi sellist arvata, mida tahavad arvata ka teised, siis kui oluline üldse kirjanduses kirjutamisel on mõelda sellele, et kuidas see ühiskonda mõjutab, kuidas see lugejaid mõjutab, mis emotsioone see neile annab? Muidugi see on väga oluline. Tähendab, seal on nagu kaks aspekti, et kõigepealt, kui ma kirjutama hakkasin esimesi selliseid arvamuslugusid, siis me ju avaldasime, meil oli lühikest aega toimis selline portaal nagu Huige, et me tegimegi selle 2015. aastal seetõttu, et meile tundus, et arvamused ja igasugusedki sellised suunad, mis ilmuvad siis ütleme sellistes tuntud suurtes portaalides ja lehtedes, on kõik üsna üheülbalised. Ja et mingisugused teemad on justkui tabuteemad ja nendest ei tohi rääkida, aga tundus, et ka nendest peaks rääkima, neid ei tohiks kuidagi nagu jätta kõrvale. Ja siis me tegime mingi seltskonnaga sellise portaali, kus me neid avaldasime. Oma arvamusi Postimees avastas selle portaali ja küsis siis nagu mitut puhku, et kas ma olen nõus lubama oma artikli avaldada Postimehes. Ja siis juba Neeme Korv kutsus mind just selleks nii-öelda kolumnistiks, jah, sellisel vabal käigul kolumnistiks. Ja ühesõnaga see kirjutamise algus tulenes rohkem nagu sellest, et tahtsid ise midagi südame pealt ära öelda. Aga aina edasi liikus asi sinnapoole, et ma sain aru, et väga paljud inimesed tegelikult vajavad seda, et ilmuksid need natuke teistsugused arvamused ka. Et see annab tegelikult inimestele nagu hingejõudu ja see võib-olla muutus isegi rohkem sellest, mida ma ise tahan väljendada, ka selleks, et ollagi nagu ka inimeste jaoks mingi pidepunkt. Et nad ei tunneks, et nad ongi üksinda, et nad ongi nagu võib-olla need ainsad lollikesed, kes nii arvavad ja teised arvavad kõik niikuinii teisiti ja nad ongi kuidagi asjadest valesti aru saanud, vaid et näed, et isegi lehes ilmub ka sellised arvamused, näed, ma ei olegi võib-olla täitsa ohun. Et see nagu, see tegelikult tekitas mingi vastutustunde ja nagu just, jah, vastutustunde. No minu arust on avalikult sõnavõtmine tegelikult päris õudne. Ja ega Jeesus oli ka selline solvuja tüüp jutumärkides. Kui talle inimeste selline jutt ja arvamus eriti korda ei läinud, siis ta läks lihtsalt nende vahelt läbi. Ei kuulanud nende kommentaare. Aga kui sa kirjutad ajalehes, siis sa ikkagi pead ju mõnevõrra sellele tähelepanu pöörama. Ja ükskord Toomas Matson, kunagine Postimehe, ta oli vist peatoimetaja isegi, oli peatoimetaja asetäitja, midagi sellist praegu Riigikontrollis, kirjutas mulle, et ma olen jälle midagi teravat kirjutanud. Ja siis Toomas kirjutas, et Anneke, et sinu tekstidest ei saa pooled inimesed aru. Ja see oli nagu selline nõuanne natukene, võib-olla natukene ka etteheide ja võib-olla natukene ka kiitust kõike korraga. Ja siis me seal chattisime ja siis ma jõudsin sellisel mõttel, et tegelikult kui sa tahad, et publik sinust aru saab valdavas osaski, siis tegelikult parem on üldse mitte kirjutada. Kas sa mõnikord oled mõelnud, et vaikimine on ka tegelikult päris kõnekas? No ikka neid inimesi, kes vaikivad, on ju väga palju ja nad valivadki selle, sest et on Kas nad on vait või vaikivad? Seal on väike vahe. Ja, et nad vaikivad, aga mina olen otsustanud, et ma ei vaiki. Ma olen isegi mõelnud, et kui nüüd see vaenukõne seadus vastu võetakse, et siis ma lähengi vangi, kui vaja. Ma tulen ka, lähme koos. Laseid ennast arreteerida ja pange mind siis, pange võigi. Siin ma seisan ja teisiti ma ei saa. Just nimelt, et nii ei saa nagu. Ja olen ka julgustanud teisi inimesi, kes on kuidagi heitunud ja ütlevad, mis kasu sellest on, et me kirjutame ja mis kasu sellest on, et niikuinii mitte midagi ei muutu ja keegi meid ei kuula ja rahva arvamus ja valitsus ja kõik see nagu ei ühti ja kedagi niikuinii see ei mõjuta. Aga ma arvan, et see ei ole päris tõsi ja peale selle on oluline,
et see oleks siis kas või ajalooline fakt, et ei ole vaikitud. Sest kui vaikitakse, siis jääb mulje, et ei ole üldse mingit muret ega probleemi, aga kui ikkagi on mure ja probleem, siis on vähemalt sellest räägitud, et see on nagu üks punkt. Ja teine punkt on muidugi ka see, et on tohutu hulk teemasid, mida inimesed lihtsalt endale üldse ei teadvusta, sest nad elavad oma elu, neil on kiire, neil pole aega sellega tegeleda ja kõik sellised mittevaikimised aitavad teadvusesse tuua mingisuguseidki teemasid, mis lihtsalt igapäevaselt, millega inimesed kokku ei puutu. Sellises olukorras, kus sa ei saa vait olla, ma sain aru, et sa ei plaani vaikida. Sul kindlasti on aeg-ajalt ka selliseid teemasid, mida sa näed kas ühiskonnas või kui sa lähed venna sünnipäevale näiteks, mille üles tõstmine võib-olla pole hetkel mõistlik. Kas sa mõnikord oled jätnud mõne teema käsitlemata sellepärast ka, et võib-olla ei ole mõistlik teatud lahinguid hetkel avada või siis mõni lahing ei ole sinu lahing? Ma olen jätnud küll mõne asja võib-olla kirjutamata, sest ma olen tundnud, et see ei ole minu lahing, sest et kõike lihtsalt ei jõua ja kõik ei tea ka. Et selles mõttes tuleb ikkagi natukene arvestada ka sellega, milles ma julgen sõna võtta. Ja ma näiteks Hiina majandusest ma ei julgeks mitte midagi kirjutada, mida ma sellest ikka tean. Ma võin sulle nõu anda, see on väga lihtne, ma juba enne tahtsin su käest küsida, et kui Tammsaare elaks täna, siis kas ta suudaks nii häid tekste kirjutada, võib-olla istuks, võtaks endale tehisaru tasulise versiooni, toksiks sisse sinna kõik need olulised märksõnad, millele sa enne viitasid ja võib-olla tekst oleks hoopis parem. No parem kindlasti ei oleks, aga tõsi, oled kindel? Olen üsna kindel jah, sest et ega ta nagu ikkagi Tammsaaret ei oska ju imiteerida, ma arvan, see tehisaru veel, sest et tekst ei ole piisavalt kättesaadavad, et ta oleks seda õppinud. Mingi aja pärast võib-olla oskab, sest et lõpuks igal kirjanikul on ju oma stiil ja tehisaru on tõenäoliselt võimeline selle stiili selgeks õppima mõne aja pärast juba nüüd. Aga ma arvan ei, Tammsaare julgeks kindlasti igast asju edasi kirjutada, sest et tõsi ongi ju see, et ta kirjutas oma väga tänapäeval aktuaalseid artikleid demokraatiast ja kõigest muust ju ajal, kui oli ka tegelikult ikkagi selline Nõukogude aeg pani selle nimetuse vaikiv ajastu ja eks me kasutamegi seda nimetust. Ja tõsiasi ju on, et toona ka väga paljud otsustasid vaikida või olid vait. Aga Tammsaare siis kirjutas ikka edasi ja teda avaldati ka. Aga kas ei karda siiski, et ühel hetkel me enam ei saa aru, kuidas need tekstid on sündinud? Ma lugesin Jaan Tallinna intervjuud, kui ma õigesti mäletan, ta prognoosis, et 10 aasta pärast me ei tee enam mingit vahet, et kuidas need tekstid on sündinud, kas seal on päris aju või tehisaru. Paljud inimesed on väga hirmunud, et see tehisaru võtab igasuguse mõtlemise üle, aga kui konkreetselt kirjandusest rääkida, siis äkki võib-olla homme ei olegi enam raamatut mõtet kirjutada, et toksid lihtsalt paar märksõna sisse ja on need 1 000 000 tähemärki tõelise klotsi jaoks vaja on olemas. Ma arvan, et seda tehakse juba praegu ka. Ma arvan, et igasugused nii-öelda Netflixi seriaalid ja naistekad on päris palju juba selliste asjadega loodud. Ja ega siis ei olegi midagi teha, aga mõtleks, et võib-olla ohtlikum kui see, et keegi hakkab meile ilukirjanduslikku teksti kirjutama, sellepärast, et ilukirjanduslikku teksti võib-olla tehisaru ongi võimeline kirjutama sama hästi kui mõni, mitte nii hea kirjanik. Aga ohtlikum on minu meelest 2 asja. Kõigepealt see, kuidas ju juba praegu kõik Google'i otsimugud ja juturobotid ja teised meie mälu manipuleerivad, sellepärast, et nad ju ammutavad oma vastused väga kindlatest tekstikorpustest. Keegi ei tea, kes need tekstikorpusega on sisestanud, kust need on võetud ja inimesed usaldavad neid vastuseid. Ja ka näiteks selliste ajaloost võid sa lõpuks, me mäletame, eelmisel aastal oli ju suur skandaal, et tehisaru lasti teha kas presidendi jõulukaart või, ja leiti selles analüüsis, et see jõulukaart kujutas küüditamist. Et see kuidagi
ega tehisaru ei ole ise mõtlev olend. Ta lähtub sellest materjalist, mis talle on kätte antud, ta on lihtsalt ülivõimekas masin, kes suudab seda nagu ülikiiresti töödelda, kiiremini kui inimene. Aga ega tema ise sinna sisu ei loo, ega ise sinna mingit mõtet ei pane, tema paneb sõnad lihtsalt ritta. Ja ta võib meile edastada selliseid teadmisi ajaloost, mis on valed, aga mida lollimaks me ise jääme, seda rohkem mida ta usume ja lõpuks ei teagi enam keegi, mis see nagu tähendab. Et üks on see mälu manipuleerimine, mis on ohtlik minu meelest ja teine on see, et teadlased ka kasutavad juba ju tehisaru. Sest et teadlastel on nagu kogu aeg väga palju vaja kirjutada ja nad on ka väsinud. Nad peavad igast toetusi taotlema ja bürokraatiat tegema. Nad suudavad kasutada 2-3% oma aju kapatsiteedist ja see inimene tegelikult enamus ressursist, ütleme, serveriruum on tühi, et sinna pole eriti midagi kirjutatud. Enamus inimesi üldse ei kasuta ära oma seda vaimset võimekust. Võib-olla peaks nagu sinna hoopis energiat panema. Nojah, et ühesõnaga ongi nii, et mida rohkem me ei viitsi ise mõelda, et meil ongi lihtne, et me sisestame need mõned märksõnad, me saame selle nagu ükskõik kas sissejuhatuse või kokkuvõtte või mingi muu asja kätte. See ju tähendab seda, et me ei viitsi oma aju pingutada. Ja aju pingutamine on tõesti väga raske. Et nüüd on nii palju igasuguseid aju-uuringuid tehtud ja üks aju-uuring ütleb seda, et kui inimene pingutab oma aju, just nimelt kas mingisugustki rasket teksti lugedes või midagi vähe õppides või ühesõnaga mingisugustki vaimset pingutust läbi tehes, et siis tema ajus aktiveeruvad samad piirkonnad kui siis, kui teda piinatakse. Ehk siis tõesti õppimine ja enda aju kasutamine ongi piinarikas. Õppimine on nõudne, ma kinnitan sulle. Täpselt. Ja seetõttu inimesed eelistavad oma aju mitte kasutada, nad eelistavad mitte pingutada ennast vaimselt. Kunagi oli Märt Reieril selline hästi tore mõte, et triatlonil võiks olla niimoodi, et 3. ala on Vilde Mahtra sõja läbilugemine ja analüüsimine. Ja siis ma olen vahel testküsimusena inimestelt küsinud, et kas läheksite siis triatlonile ja kui teil oleks valida, kas ta siis jooksete, ujute 10 kilomeetrit, mässlevas vees või analüüsiksite Mahtra sõda, siis kõik läheks ujuma. Ja keegi ei tahaks Mahtra sõda analüüsida, sest on palju raskem. Et see ongi raske, jah. Ja sellest inimesed loobuvad meelsasti praegu. See on väga raske, aga sa mainisid selle tehisaru teema lõpetuseks, et sa mainisid ennem Torbenit, Potsmani ja Moosest vist raamatutest, aga Astrid Lindgren on ju kirjutanud peaaegu igasse raamatusse midagi täiesti ebatsensuurset. Et see on isegi, kõik need raamatud osade inimeste arvates on hullemad kui ETV aastavahetuse show. Aga võib-olla siis AI1 funktsioon on tulevikus kirjutada nendele inimestele, kellele varanduskirjandus ei sobi, et ümber selliseks, nagu neile sobib. Aga seda juba tehakse. Kõike tehakse. Ühesõnaga, lõpuks me ei saagi aru, et mida see Lindgren siis ikkagi kirjutanud on, millised laused, sest trükitakse, võib-olla kanda viiteid ja osad asjad kärbitakse välja, osad muudetakse ära ja juba tegelikult ega siin varsti ei ole muud nõu anda inimestele, et lugege esmatrükke, et siis esmatrükkides on ilmselt kõige kindlam kõike lugeda, kuigi esmatrükkides ei pruugi olla muidugi ka autori enda viimane tahe kirjas, aga võib-olla siis autori eluajal ilmunud viimast trükki sellest konkreetsest teosest. Jätkame siit moodsa kaasaegse kirjandusega. Sa oled Kirjanike Liidu liige ka. Kuidas Eesti kirjandusel täna läheb? Mul on jäänud mulje, et vaidlete seal peamiselt selle üle, et kas Juhan Smuul on õige kirjanik või ei ole. Nüüd vist olete kokkuleppele saanud, et kirjanik on, aga mitte päris õige. Kuidas kaasaegsel kirjandusel Eestis läheb? Ma arvan, et Eesti kaasaegsel kirjandusel läheb laias laastus üsna hästi. Aga Eesti kaasaegse kirjanduse probleem võib-olla on selles, et ta on, kuidas öelda, üsna eneseküllane. Et kirjanikke on meil palju ja kirjanikele sobib hästi see, kui on teatud oma sõpruskond või seltskond, kes neid piisavalt tunnustad. Ja võib-olla kõik ei taotlegi seda, et nad oleksid
kuidas siis öelda, rahvakirjanikud, et kogu rahvas neid loeks või teaks. Mis on ühest küljest hea ja teisest küljest halb, et ühest küljest on hea, kui inimesed jälgivad oma siselist kutsumust ja kirjutavad seda, mida nad siis nagu ise õigeks peavad. Ja ei proovi siis nagu Douglas Tammsaarel ette heitis rahvale silma teha. Aga teisest küljest on see viinud ikkagi ka selleni, et see kaasaegne kirjandus on küllalt kiilustunud ja ma arvan, et meil on kirjanike liidus üle 300 liikme. Et kui nüüd siit nagu paluks kohe nagu inimestel loetleda 30 Eesti kirjanikku, kes kuuluvad liitu, et 10 tuleks tõesti kiiresti täis, aga siis hakkaks nagu vaikselt ilmselt mõte kokku jooksma, et kuidagi jah, seda rolli võib-olla, mis oligi võib-olla muidugi ka ebanormaalne, mida kirjandus täitis nõukogude ajal, kui kirjandus oli nagu mingisugune rahva südametunnistus ja aga siiski ka Eesti ajal. Ja, aga siiski ka Eesti ajal tegelikult on tõsi, et ka sõjalises Eesti Vabariigis oli kirjanik ikkagi väga tähtas tegelane, siis oli 30 liiget kirjanike liidis. Et selles mõttes ta natukene nagu on marginaliseerunud, midagi ei ole parata, et kuna igaüks võib ennast kirjanikuks nimetada tänapäeval ja kirjanduse tähendus on väga ebamäärane, et enam ei eristata õieti nagu eesti kirjandust ja tõlkekirjandust ja inglise keeles loetakse raamatuid samamoodi, et küsid, mis sa lugenud oled, siis keegi ei pea oluliseks isegi, et kas sa oled eesti keeles või mis keeles sa lugenud oled. Et see kirjandus on niivõrd laiali valgunud, et kas sa oled ilukirjandust või sa oled lugenud nagu matemaatikat, õpikut, eks ole. Et see kõik on lihtsalt suur kirjandus ja seetõttu tema tähendus on tegelikult natukene nagu väiksem, kui ta oli vanasti. No ma tean, on mitmed avaliku elu tegelased, kes on raamatuid kirjutanud, on deklareerinud enda kirjanike liitu ei astu. Järelikult on neid, kes kirjutavad ka väljaspool kirjanike liitu. Neid on ikka väga palju ja kirjanike liitu kuulub mõnes mõttes ikkagi veel vähemus nendest, kes kirjutavad. Aga mis on siis selle liidu roll, miks sina seal oled? Seda ei ole võib-olla ilus öelda, aga ma natuke astusin kirjanike liitu kiusu pärast. Keda sa tahtsid kirjutada? Liitu, sest et nad olid just välja visanud minu onukonna, Peeter Helme. Ja siis ma mõtlesin, et hea küll, et ühest saate lahti teine tuleb asemele. Et see oli natuke kiuslik tegu. Aga teisest küljest põhimõtteliselt ma siiski nagu kirjanike liitu kui institutsiooni iseenesest pean ikkagi oluliseks, et sellised institutsioonid on ühes mingis, et tal on pikk ajalugu ja et ta on teoreetiliselt ikkagi on mingid aated, mida ta kannab ja seda ma ikkagi tahaksin nagu toetada. No meil, kui me alustasime Loodussõna õhtut aastal 2016, siis meil oligi nagu mõte, et kirjutavaid inimesi võimalikult palju siia kutsuda ja neid kokku on olnud circa 70, aga Jaan Tammsalu oli teinud statistikat ja siiski vaimulikke oli natukene rohkem. No kõigi vaimulikud kirjutavad ka palju tekste ja paljud nendest tegelikult on võib-olla ka kirjanikud, kui näiteks Toomas Pauli võtta või mõnda teist, kes on siin sinu tänase koha peal istunud ja küsimustele vastanud. Aga kui sa mõtled nüüd sellele perspektiivile, mis kirjanduses on. Eestis on ju kuidagi juhtunud niimoodi, et teater on pigem nagu kohe kasvanud. Seda on isegi teatrile ette heidetud natukene, et kõik teevad teatrit, elu ongi teater, inimesed ei saa 150 euroga osta endale teatripileteid rahamaale ja on väga vihased või pahased või mis iganes, kuidas me seda defineerime. Kas kirjanduses on mingi renessanss ka võimalik, mingi taastulemine, midagi sellist? Või ongi see killustatus aina süveneb ja AI võtab sisse tõelise kirjaniku koha, uus Tammsaare on tehisaru? No, võimatu on selliseid asju ette ennustada, sest et ega keegi Tammsaaret ette ei ennustanud. Et need asjad nagu nad tulevad, et me ei saa neid planeerida. Ja andekas inimene ka sünnib ja ühel hetkel on ta olemas, ilma et me seda teaksime. Ja ühel hetkel ta avaldab ennast, on siis tehisaru või mitte, ja ühel hetkel ta läheb inimestele piisavalt hinge ja nii edasi.
aga ma millegipärast arvan, et ma ei ole päris kindel, et kirjandus kunagi on olnud eestlaste jaoks sama tähtis kui teater. Et teater vist on ikkagi olnud eestlastele mõnes mõttes see kõige tähtsam kunstivorm. Lugeda tuleb ikkagi valuga, see on päris suur pingutus ja kuna enamus tekste, nagu sa viitasid, või mitte enamus, aga suur osa tekste ei ole sellised, mis sind kohe endasse võtavad. Teatris sa võid istuda viimases pingis, kui on jama tükk, lähed minema. Jaa, aga ma arvan, et sellel teatri asjal on ikkagi nagu selline sügavam ajalugu või taust, et no see on nagu kõik selline suur spekulatsioon, aga kui nagu sellise Eesti rahva üheks nagu saamiseks või selleks rahva identiteedi peale mõelda, siis see ju sündis mõnes mõttes esimesel laulupeol, mis oli ühest küljest avalik suur jumalateenistus, teisest küljest avalik suur teatrietendus. 1869. Ja kuna eestlased on ju, nagu me statistiliselt teame, ühed küljest just väga usklikud, teisest küljest nagu ei armasta nii tingimata, eriti praegusel ajal nagu kirikus käia ja nõukogude ajal nad ei saanudki seda teha, siis minu meelest ikkagi päris paljud uurijad on vihjanud ka sellele, et teatris käimisest sai väga paljude inimeste jaoks ikkagi kirikus käimist asendav sellist osadust pakkuv rituaal. Et hea teatrietendus lõpeb juba ikkagi katarsisega ja sa oled olnud nagu osa millestki olulisest või suurest või millestki hinge minevast paari tunni jooksul. Ja see eestlaste teatriusk on ikkagi midagi täiesti fenomenaalset, et ma tõesti ei arva seda kõikide teatrietenduste kohta, mis Eestis aasta jooksul tehakse, sest neid on ju pöörased palju ja eks ikkagi suur osa neist on ka sellised, millega teatrid üritavad lihtsalt raha teenida ja kahjuks neil õnnestud see just eriti nõmedate tükkidega, mis ta parti kurvaks, et miks siis need tükid, mis raha sisse toovad. Aga Maarja, võib-olla rahvas ongi nõme. Kui nad tahavad vaadata neid nõmedaid tükke. Neid nõmedaid tükke siis vaadata. Jeesus oli ka rahvada pahane, uskmatud ja kõik oli halvasti. Ei, mis ma nüüd pahane olen, ma lihtsalt õnnestan alati selle üle, et huvitav on ikka see, et kui nagu keegi tahab raha teha, et siis see peab just tingimata kohe labanema, et muidu mingi hea asjad just, kui ei usuta, et saab, sest tegelikult ju saab. Tegelikult on ju hiilgavaid etendusi, hiilgavaid kontsepte, hiilgavaid asju, mis samamoodi välja viiakse. Aga see nagu seal on võib-olla erinev publik. Et kui oleks sama publik, siis ma oleks selle narratiiviga isegi nõus, aga ma arvan, et see on natuke erinev publik. Võib-olla. Aga nii või teisiti teater, ma arvan, et teatril on nagu isegi kergelt selline religioosne roll Eesti kultuuris. Aga teater on ju ometi ka tegelikult kirjandusega otse seotud. Ja sa oled mitte ainult Tammsaare, vaid ka Villega, ma ütleks koos isegi olime vahepeal natukene seotud, pisuõnnad, kõik need muud, võib-olla liiga kerglased tänapäeval isegi samamoodi, aga võib-olla ka mitte. Et tegelikult seal on ju otsene seos ja kui sa ütled, et mõned tükid on nõmedad, siis võib-olla on kirjandust või näitekirjandust, mis on ka nõme. Ei, kindlasti on ja osad neid ju tellitakse ju ka kirjanikelt ja tellija ju ütleb, mida mõnes mõttes tahab ja eks siis kirjanikud ju ka vastavalt natukene pakuvad siis seda, mida tellitakse, sest et ega kirjanikuna ära elada Eestis vabakutselisi kirjanikke meil praktiliselt ei ole. Isegi väga edukad kirjanikud üldiselt saavad kuskilt mingit väikest palka või siis tõesti on nagu iseseisvad ettevõtjad või kuskilt nad ikka mingit lisaraha peavad saama. Kirikuõpetajad käivad ka tööl eriti väljaspool Tallinnat, et Usuteaduste instituudis õpivad keskmiselt 49-aastased inimesed. Usuteaduste instituudis oli tuluõhtu, ja kus ma osalesin ja siis ma sain seal väga põhjaliku ülevaate sellest, et tegelikult normaalne kirikuõpetaja ongi nii, et see töö on hobi ja siis ta on näiteks Puka kooli direktor, nagu näiteks Tanel Meiel, Sangaste kirikuõpetaja või teeb midagi muud, et tal on ikka päris töö ka. Kas kirjanikel siis, nagu ma aru saan, on täpselt samamoodi? Ja, ikka üldiselt nii on ja ega see on ka laiemalt kultuuritöötajatel on ju niimoodi, et võib-olla oleks päris huvitav, või keegi teeks statistikat ka nagu nendest naistest, kes töötavad muuseumides ja raamatukogudes
ja kes saavad seda kultuuritöötaja palka endale lubada seetõttu, et nende mehed teenivad kuskil mujal natuke rohkem. Sest päriselt ikkagi ju need kultuuritöötaja palgad on ju ka ikkagi närused. Või siis töötavadki mitmel kohal. Aga teatri puhul on meil ikkagi räägitud seda, et meil on liiga palju teatrit, aga ärme sinna lähe. Aga võib-olla on meil ka liiga palju kirjandust ja võib-olla liiga palju kirjanikke, et võib-olla peaks olema ka 30 kirjanikku, kes on riigi palgal ja kirjutavad neid tekste, mida siis Toompealt ette antakse ja ongi hästi, probleem on lahendatud ja kõik kohustuslikus korraldus ostavad nagu nõukogude ajal need raamatud, sest ma arvan, et ei ostetud mitte ainult Tammsaare need kogutud teoseid, vaid seal oli ka ikkagi Smuul ja Ene ja mis oli absoluutselt igas endast lugupidavas kodus. Nojah, ja nüüd nad on Hoiu raamatukogus kõik, sest tiraažid olid pöörased. 50 000 ja pluss. Ja. Aga see on nagu see suur probleem, et kui me tahame vaba ühiskonda, siis me ei saa seda kätt ette panna, et mida nagu on arutatud. Aga Eesti on natuke liiga väike selle jaoks, et kui me vaatame statistiliselt, siis ühe inimese või rahvaarvu kohta on Eestis nagu maailmas, ma ei oska öelda, päris, kas me oleme esimese pool, aga me oleme üsna tipus kirjastuste arvu poolest. Et meil on ikkagi niimoodi, et suur osa kirjanikke on ka oma kirjastuse loonud ja avaldab ennast ise, sest tal on niimoodi lihtsam, ta saab nagu raha otse kätte, ta küsib ise oma toetust ja peale selle ta saab välja anda oma raamatuga juhul, kui keegi teine seda avaldada ei taha. Ütleme, välismaal on olemas ikkagi ajalooliselt sellised suured kirjastused, millel on maine, millel on väga selline karm lugemiskontroll, et kui käsikirjad esitatakse, siis ikkagi nagu nõrgad käsikirjad sõelutakse välja ja nende kirjastuste maine põhinebki sellele, et on teada, et kui sealt midagi välja tuleb, siis on see nagu tipptasemel. Nõukogude ajal oli samamoodi, miks enam ajal? Nõukogude ajal oli see lähtekoht mitte tingimata alati see, et on hea kirjandus, et seal oli nagu omad ideoloogilised standardid, millele teost oli ka vastu. Aga siiski vaidle vastu, aga mina väidan, ma nüüd võib-olla natuke vaidlen sulle vastu, mina väidan seda, et tänu sellele jäi ka väga palju pahna avaldamata. Loomulikult jäi palju pahna avaldamata ja millele ma tahangi jõuda on see, et Eestis nagu sellist süsteemi on raske teha, sest et kirjastustel on niikuinii raske aru saada ja meil ei ole ka neid tugevaid käsikirju nii palju, et meil nagu need kirjastused saaksid elada ainult tugevate käsikirjade peale. Seetõttu meile avaldatakse kergesti kõike ja kogu see pilt on seetõttu üsna niisugune segane ja kõik, mis ilmub, tingimata ei peaks ilmuma. Aga me ei saa seda ju otseselt ära keelata. Et mida me nagu saaksime teha, olekski tõesti see, et ka meil on nagu Soomes on odava kirjastus ja paljudes riikides on need omad kindlad kirjastused, et me teame, et need on need mainena kirjastused ja tegelikult ma usaldan kirjastust ja ma loen selle kirjastuse raamatuid ja ma ei hakka neid ma ei pööra teiste tähelepanu ja võidole see reguleeriks turgu nii palju, et mingeid asju ei ole mõistlik välja anda. Aga kuni on niimoodi, et sa küsid hulkalt raha, sa annab raamatu ise välja, sa müüd 20 eksemplari, oled ise juba õnnelik, et näed, kui tohe, et keegi 20 inimest ostsid. Aga sa juhid mind sinna ratta. Mina osasid Eesti telesaateid näiteks sellepärast ei vaata, et nad võib-olla, mis ei vaata, ma vaatan üldse võib-olla liiga vähe, võib-olla võiks rohkem vaadata, aga mis mind häirib, et vaatan, tuntud inimene tuleb telesaatesse, lugupeetud inimene, mõtlen, issand jumal, et temast pole nii ammu mitte midagi kuulda olnud, et kust kapist see Anu ta siis nüüd kätte sai ja lõik hakkab juba lõppema. Oi, sul tuleb välja raamat, näitame nüüd ka seda. Ja kas on nii, filmide puhul on ju sama lugu, tuntud näitlejad, neid mitte kunagi intervjuusid ei anna ja siis järsku igas ajalehes sa saad aru, et see lõpus on kuskil kirjutatud, et ja muu osas ta mängib ka ühes, kas populaarses või mitte populaarses filmis ja siis ma pärast loen, et jah, see film tõesti siis sai palju vaata. Et kui palju on nende 20 raamatu autorite, müüdud raamatu autorite hulgas neid, kes ei pääse Anu saatesse, kes ei saa Vikerraadio saadetesse, kus kõigest sellest räägitakse ja millest sina
noh, anna andeks või mitte, arvustust ei kirjuta. ja mina kirjutan üldse haru arvustusi, kui aus olla, sest mul üldjuhul ei ole nagu selleks nagu aega. Aga tõsi on see, et loetu ja kirjutatud saatesse ma püüan küll kutsuda inimesi vastavalt sellele, et mul oleks nendega millestki rääkida, et nende raamatus oleks seda, millest rääkida. Jõudseis. Ja, et seal oleks need elemendid, mida ma nagu pean kirjandusteose puhul heaks. Et selles mõttes ma kindlasti nagu tegelen, jah. Ikka sa pead ikka ise olema enne raamatu läbi lugenud, kui sa kedagi kutsud saatesse ja hakkad seda ma loen seal ikka läbi ja ma kui ma ta juba kutsun, siis ma loen tema teised teosed ka või olen juba eelnevalt lugenud, aga mis nüüd puudutab seda, et mõned inimesed lihtsalt on osavamad eneseturundajad, sa oled ise kommunikatsiooniekspert, sa tead väga hästi, kuidas ta käib. Et nii see lihtsalt käib. Kusjuures ma ütleks, et ma olen ikkagi märganud, et aeg-ajalt saavad müügihittideks ka raamatud, mille autorid on erakordselt tagasihoidlikud ja kus võib-olla ei ole ka niisugust korralikku kirjastust, kes seda müüki teeb. Et ma ikkagi arvan, et inimesed mingil määral ütlevad üksteisele vahest, et kuule, see on tore ja nii edasi. Ma ei arva, et see turundus on nüüd kõikvõimas ja ma ei arva ka seda, et tegelikult halba toodet on võimalik huvitavaks teha. Kahjuks nii ei ole, aga paraku suurel osal publikust on halb maitse. Ja inimese soovitus on tegelikult kõige tõhusam. Et seda on hästi paljud öelnud, et tõesti on niimoodi, et kuskilt läheb jutt liikvele ja siis läheb seda laviini enam kinni ei pane. Et see on tõsi, et sageli tulevad kuskile müügiedetabeletesse raamatud, mille puhul nagu tõesti oled üllatuvad, et kuidas inimesed selle üles on leidnud, aga need on leidnud. Ja üks teile seda soovitama hakanud ja Eestis on nii vähe, et see läheb liikvele. Kirjandusest rohkem ei räägi. Nüüd aga meie vestlus ei ole suhu läbi. Ma vestlesin umbes 4-5 inimesega, kellest 3 sind isiklikult tunnevad. Ja see lihtsalt juhtus, et me leppisime ju selle tänase õhtu pikalt ette kokku ja et mida küsida, et mis nagu tundub huvitav ja nii edasi. Ja nüüd ma küsin natukene selliseid perekondlikku teemasid, sa sissejuhatuses viitasid ka, et te olete vaidlejad tüübid. Ma ei tea, kas see nii on või mitte, aga esimene küsimus on selline, et kuidas sa oma kaksikvennaga läbi saad? Kuidas sa teda talud? Ja me saame hästi läbi ja me isegi oleme vähe vaidlema hakanud et hakkame vanaks ja ei, meie läbisaamine eluaeg on väga hea, et meil ei ole, mul ei ole mingit talumisprobleemi Martiniga. Martin on väga meeldiv inimene, pole üldse probleemi. 2 inimest arvasid, et sul on sellised väga välja kujunenud selged vaated, konservatiivse poolsed, see oli hinnang, mitte minu poolt, aga nende inimeste poolt. Ühega sa oled koos ülikoolis õppinud ja sealt tuli selline mõte, et tõenäoliselt sul ikkagi mingi kirg selle poliitika vastu, mis su perekonnas on ikkagi ma ütleks laiemas perekonnas esikohal, vähemalt avalikkuse jaoks, et see peab sinust kuskil olema. Nüüd sa võid vastu vaielda või öelda, et tegelikult poliitika on väga tore ja sa tahaksid seda teha ka palgalise tööma. Ma olen selle peale palju mõelnud, sest et eks ju on mind kutsutudki sinna, aga ma olen jõudnud järeldusele, et tegelikult mind poliitika vastupidi ei huvita piisavalt, et ta on mis mind tegelikult huvitab, on ühiskond. Et mind huvitab see, mis toimub ühiskonnas, mis protsessid käivad ühiskonnas, kuidas need protsessi, mis nad kaasa toovad, kas need on võimalik mõjutada, mis see mingil sügavamal tasandil kõik tähendab. Aga poliitika kui distsipliin, ütleme siis, ei tekita minust kirge. Ma isegi kujutan ette, et kui sa sinna sisse lähed, siis ta mingi aeg võib pakkuda sulle mingit mängurõõmu, sest et ta on ju nagu tohutu mäng. Ja seal on oma reeglid ja ta ongi nagu öeldud eradistsipliin.
aga ma olen ka jõudnud järeldusele, et see tüütaks meid ikkagi üsna varsti ära ja ma ütleks, et inimesed, kes pikalt poliitikas vastu peavad olemagi tõesti, no see peab neil lihtsalt nii kohutavalt meeldima. Nad peavad seda nautima, neil peab olema see kirg poliitika kui just selle asja enda vastu, selle mängu vastu. Sest et muidu sa ikkagi, kas sa ei jaksa või sa ei taha või sa hakkad vigu tegema. Igal juhul mina olen jõudnud järeldusele, et ma tüdineksin sellest vist väga kiiresti ära. Ja seetõttu me sinna ei sobiks. No seda vaatame siis, kui me vaatame pilvepiiri pealt alla, aeg on läbi, see ju veel ei ole, ma mõtlen meie eluaeg, aga nii sinu isa Mart, keda ma tegelikult päris hästi tunnen, ja vend, neil on väga palju tulihingelisi poolehoid, aga on ka väga palju inimesi, kes neid üsna teravalt kritiseerivad. Kas see polariseerunud suhtumine on siit ka kuidagi puudutanud? On see sulle korda läinud? Kuidas sa sellega hakkama saad? No see on puudutanud mind selles mõttes, et minust nii-öelda väljaku olevana, et ma ise olen üldiselt võtnud seisukohaks selle, et ma suhtlen nagu väga erinevate inimestega, et ma ei suhtle inimestega selle pinnalt, et nad oleksid minuga täpselt sama meelekuga, et nad võivad olla täiesti. Mul on nagu väga häid sõpru, kelle puhul ma tean, et nad on täiesti teistsuguste poliitiliste vaadetega, aga see ei takista meil omavahel nagu hästi läbi saamast ja kus teatrist käimast või midagi muud tegemast ühiselt. Aga küll olen ma kohanud inimesi, kes ei talu minuga vahel, mulle isegi tundub samas ruumis olemist. Sellepärast, et mul on ikkagi nii tugev see Martini aura ümber, et nad nagu vaatavad mind, aga nad näevad Martinit, seda oma tulise vihkamise objekti ja neil on raske minuga suhelda. Et kui EKRE oli valitsuses, oli see isegi aeg-ajalt minu jaoks koomiline, et ilmus, ma nägin oma elus reaalselt inimesi, kes ei suutnud mulle enam otsa vaadata. Inimesi, kellega ma olin kokku puutunud kas tööalaselt või muul moel päris kaua ja kes ühtäkki ei suhelnud minuga enam. Ja see võtsin siis teadmiseks selle, et mis on siis ikka. Et minu jaoks on see imelik, minu jaoks on see isegi ütleksin arusaamatu, aga nii on. Ja mis ma siis ikka selle pärast on teha? Kui sa mõtlen nende Eesti erinevate poliitiliste erakondade peale korraks ja mõtled oma perekonna võtmetegelaste, poliitikas olevate võtmetegelaste vaadete peale, siis kas sul on mõnikord sellist tunnet ka, et sa kõiki neid seisukohti ei jaga, et sa leiad kuskilt mujalt ka ideid? Kas sa isale ja vennale mõnikord helistad ja ütled, et kuule, see oli küll nüüd jama, see oli küll super hästi hea mõte? Ma ikka põhiliselt ammutan mujalt oma ideed kui EKRE poliitikast. Ei, ma mõtlen, et seda ma usun 100%, aga ma mõtlen lihtsalt, et see isiklik side on nii lähedal. Ja, ei, muidugi. Loomulikult on neid teemasid on isegi kõige mitmeid. Ja kui mainida siin tõesti nagu vaidlusi Martiniga, siis on teemasid, mille üle me oleme väga tuliselt vaielnud ja täitsa nagu ikkagi tülli läinud ja kangekaelsed inimestega loomulikult mõlemad oma seisukohale jäänud. Et ma ei saa kahjuks tunnist öelda, et ma oleksin on võimeline Martinit väga palju mõjutama. Üksikutel kordadel mulle tundub küll, et on mind nagu kuulda võtnud mingites küsimustes, aga ega ma nagu kogu aeg ei käi õpetamas ka, sest see on kõige tüütum asi poliitikule, et kõik on kõige targemad ja kõik teavad täpselt, kuidas kõike teha, aga millegipärast ise ei tee seda. Nii et selles mõttes me üldiselt perekondlikel koosviibimistel pigem püüame vältida poliitikat, sest et Martin elu on seda niikuinii täis ja muidu see lihtsalt ongi üks lõputu poliitikale arutamine ja meil nagu lihtsalt muud elu ei oleks. Et me tegelikult tahame ikkagi nagu inimesteks ka jääda ja nagu perekonnaks jääda ja siis meil on ikka nagu ikka terve hulk teisi teemasid ka, aga jah,
et ikka on ette tulnud, et ma helistan ette, et kuulge, et kui on mingi olukord, siis ma olen öelnud, et kuulge, et äkki teil oleks mõistlik nii teha või naa teha, aga ma ei eelda, et nad tingimata seda kuulda võtaks või et nad selle peale pole ise tulnud. Ja ega üldiselt nad ikka teevad seda, mida nad ise tahavad. Ja lõpetaks võib-olla kunstiga. Sinu ema on väga mõjukal positsioonil olnud pikka aega. Kui palju sa muuseumis käid ja mida sul meeldib vaadata? Kunstimuuseumis ma käin iga päev. Ma saan aru, jah, kirjandus, aga ma pidasin sinult praegu kunsti. Te olete muidugi väga lähestikku seal, nii et väga kaugele minna ei ole vaja. Kas sa Põldroosi näitust oled vaatamas käinud? Põldroosi veel ei ole käinud vaatamas. Viimati käisin seda Härra Enni vaatamas, sest Tammsaare. Et see on ju Urmas Lüüs võttis aluseks Indrek Paasi prototüübi, kui ta oma seda Härra Enni näitust hakkas tegema. Aga ma kindlasti lähen. Eks ma ikka püüan põhilised suured näitused kõik ei ära vaadata. Aga vaat see on see huvitav asi, et minu ema on elanud tegelikult suure osa mälust kunstile. Ja minu tütar on kunstnik ja pühendanud ka ennast kunstile. Aga mind loomulikult hea kunstiteos on alati hea kunstiteos ja ta vapustab sind, kui ta on tõeliselt hea. Aga sellist nagu spetsiifilist kunstihuvi mul ei ole selles mõttes olnud. Et ma oleksin ma ei saa tundnud huvi näiteks kunsti kollektsioneerimise vastu või tundnud vajadust käia nagu kõik kunstinäitused, mis avatakse Tallinna linnas ja üle Eesti nagu alati läbi, et jah, selles mõttes see on minu ema ja minu tütre Holst-Podrovka. Sinu tugevus on sõna ja sellest sa nagu kaugemale minna väga ei taha. Ei, no sellest ikka kaugemale minna, aga see teeb siis jah, ise huvitava. Väga tore, suur tänu Maarja selle vestluse eest ja järgmisel Loodussõna õhtul, mis on 3. veebruaril, ei ole tavaline, et 2 kirjanikku või kirjutavat inimest tuleb järjest, aga siis istub sinu tooli peal Heiki Vilep Tartust, lastekirjanik, nii et olge kohal